Hıçkıdık ejderhasına dişini geriye çekebildiği için dişsiz adını verdi. Ancak kitapta bu bayağı farklıydı. Dişsizin gerçekten dişi yoktu. Bir dişi çıkmış, o da kısa sürede düşmüştü. Ama asıl fark ejderhanın kendisiyle ilgiliydi. Kitaba göre dişsiz yeşil ve kırmızı renge sahipti ve korkunç terör cinsine benziyordu. Buna boyutu da dahil. Binilebilen bir uçan binek haline film için getirildi. Bunun sonucunda nadir bir tür tasarlandı. Dişsizin türü olan gecenin öfkesi. Ne diyorsunuz? Sizce film için dişsizi yeniden tasarlamakla doğru yapmışlar mı? Ve son olarak Ejderha Nasıl Eğitirsin'in canlı aksiyon filmine heyecanlı mısınız?